Et mon fils, Tom, un sacré voyou, mais qui t'honore aussi à sa façon. Tu ne poses pas toujours ton revolver quand on perd la prière. Oh non, ça va. Ah, j'ai toujours secouru la veuve et l'orpheline. J'ai rudement travaillé de mes doigts. On ne peut pas m'accuser d'être manchot. J'ai blanchi à la sueur de mon front et bouffé pas mal d'Indiens, vu que ce sont des païens. Pamela, ne t'ajoute pas toujours tes seins sur la table quand on perd la prière. Personne ne nous empêche de regarder ailleurs. Personnellement, ça ne me gêne. Silence! Ma maison est toujours ouverte quand elle n'est pas fermée. À preuve de notre ami William, le Toubib, toujours rond comme une barrique, et qui vient régulièrement s'empiffrer ici, chez nous. Youpi! Attends, c'est pas fini. Et puisque j'ai vécu jusqu'au jour d'aujourd'hui, il n'y a pas de raison que ça ne continue pas. Et les autres avec. Amen. Amen. Tu ferais bien de manger, Toubib. Quand cette température refroidit, ça dégénère en colle de pâte. Johnny. Johnny. Faut toujours qu'il râle. Et toi, je te demande pas si ton cheval il fait des plans technicolores. L'atmosphère est toujours très gaie. Pamela, tiens-toi droite, mange, tais-toi. Tété, manger, tété. Je vous en prie, docteur Bella, prenez un peu de solide. Ah, vous savez, moi, elle est solide. Et alors, les enfants, quoi de neuf? Putain, mais c'est une violée ce matin. Encore? Mais ça devient une manie. C'est de son âge, jeune, ne fais pas comme ça. Toi, tu prends toujours sa défense. C'est pas vrai, c'est elle qui m'a provoqué quand je me restais à l'écurie. Elle est arrivée en roulant des seins et du bassin. Non, là, je ne roulais rien du tout. Pas de bonne si je suis belle. Ça, tu pourrais plutôt remercier ton père. Même qui brandissait son revolver. À la casserole, qui criait avec son revolver. À la casserole. Menteuse, j'ai jamais parlé de casserole. Ce sont des mots. En même temps, si je tenais son revolver, il ne pouvait pas très bien entrer ton arme, mamie Milita. Avec ou sans pétard, c'est pas des manières. Ouais. Tu m'as traîné avec tous les azimuts. Les mains dans les poches ou dans des endroits pas convenables. Tout le temps contre moi. Toujours à perturber. À chercher des histoires comme s'il n'y avait pas comme ça, c'est dans le Kentucky. Tu finiras pendu au bout d'une corde. Voilà comment tu finiras. T'aurais mieux fait de ne pas chercher à commencer. C'est peut-être moi qui ai demandé à naître. Éternel conflit des générations. Tu n'es comme propre à rien. John, on ne parle pas comme ça à son Laisse-moi. fils. J'ai l'habitude. Caroline a raison, Johnny. Tu vas lui donner des complexes tout le restant de ses jours. Des complexes? Comme on travaille, on n'a pas le temps pour les complexes. C'est bon pour les étudier à fils à papa. Et vas-y. À force de traiter de propre à rien. Laisse-moi. Un jour, tu verras. Plutôt que de moisir ici comme un plueux, j'aurai un rang sur moi. Et des milliers de têtes de vie. Je gagnerai tellement d'argent que je ne ferai plus rien. J'achèterai des maisons de jus, des mines de cuivre, des plantations d'argent. Et j'aurai une grande maison dans le sud, remplie de pinottes de toutes les couleurs. Ça va être bien. Ça va être très bien. Bon, mais je fous ma vie. Bon, en attendant que c'est comme ça, je m'en vais. Ah, tu restes là, putain. Et pourquoi je reste là? Parce que je suis ton père et que je te dis de rester
c'est là. Mon père, faudrait être sûr. Tom! Mais quoi, moi je veux bien, mais qu'est-ce qui me le prouve que c'est mon père? Tu ne peux jamais me le prouver. Sors d'ici, tu m'entends? Sors d'ici! Va chez les Mohicains, voir si ton père y est. Sors d'ici, fous le camp! À page, je donne la page! Ah, ça va, arrêtez la diligence, hein. John, tu te sens pas bien? J'arrive pas à croire que c'est mon fils! Ça y est, le voilà qui se trouve mal. T'avais bien besoin de le planquer dehors alors qu'il ne demandait qu'à sortir. Tu m'entends, Johnny? Eh, tout vite, faites quelque chose. Hein? Eh bien, moi, je reste dans ma chambre. Abandonner ton père en pleine attaque. Et d'abord, c'est ta faute tout ça. Naturellement, c'est toujours ma faute avec toi. Le jour où je te mettrai ton petit-fils dans les bras et que Tom deviendra d'un seul coup ton gendre, et que papa sera le grand-père paternel et maternel réunis, tu pourras te vanter chez la voisine. Tu deviens folle, ma petite. Tu deviens complètement folle. Avec c'est le cœur! Docteur Butler. Vous êtes docteur. De l'eau de vie! Voyez son cœur dans l'eau de vie! Ça vous aide la coronaire. Tiens, moi ça. Merci, Pamela. Si j'avais 20 ans comme il y a 50 ans, je me flanquerais de cette dérouillée! Et qu'on ne me parle plus de Tom. Vous m'entendez? Qu'on ne m'en parle plus! Allons, Johnny, calme-toi. Ménage tes forces. Toi aussi, tu as été jeune. Jamais. J'ai jamais été jeune. De suite est né de 13 enfants. Un mauvais chiffre. À 2 ans, je torchais ma petite sœur. J'allumais les lampes quand il y avait de l'huile. Je sais, nous savons. À 3 ans, écrasé de responsabilités que j'étais. La tragique expérience du monde pesait déjà sur mes petites épaules. Son père, Rockefeller, À moitié paralysé par l'alcool et par les femmes, un feignant, un va-nu-pied couvert de l'homme, répétait sans cesse dans son coin comme un perroquet. moi, Rockefeller Bitram. Oui, Bitram, qui s'appelait son prénom. Moi, Bitram Rockefeller. Un jour, je serai riche en crevé. Toi aussi, tu répètes ça tout le temps. Moi, Rockefeller, bien aimé Rockefeller. Ouais. Ah, mais moi je travaille. Quand je suis arrivé ici, il n'y avait pas de terre. Il n'y avait que du vent. Vous m'entendez? Du vent! Qu'est-ce que t'as à souffler comme un soufflet de gorge? Tu n'es pas bien ici, Pamela? Tu crois que c'est marrant? C'est pas marrant. Toute la région est infestée d'un drôle de gilet. Des gangsters, des soudards, des individus comme partout. C'est peut-être pas marrant, mais c'est honorable. Honorable? Un coin perdu. Un désert. Un trou où le diable n'en voudrait même pas pour enterrer sa grand-mère. Parle pas du diable et de sa famille dans des termes inconsidérés. L'eau à 600 mètres. On en revient le pied en sang avec des épines dans la plante qui vous réveillent la nuit. Des rapides où je peux même pas les baigner. Des précipices remplis de têtes de mort qui bouillonnent. Des forêts où je peux même pas les promener toute seule. Parler aux azochats. Des oiseaux chats! Je t'interdis de parler aux oiseaux chats. Tu m'entends? Je te l'ai interdit et je continuerai à te l'interdire. Souviens-toi, Pamela, la fois où tu es partie avec ta robe neuve, ta combinaison neuve, tes souliers neufs, et que tu nous es revenue seulement couverte d'une feuille de sassafras, des marques sur tout le corps. Et dire que j'étais même pas là. C'est la vie, ça, moi. C'est la vie. Même pas une énergie, la vie, la vie. De temps en temps, j'ai des parents ici. Comme Sarah, comme Dorothy, comme Nicole. Pancho City. Oui. Manger des glaces à la vanille avec les filles. Ou à la campagne. Danser avec le pasteur. Le pasteur à Pancho City. Crache pas toujours par terre, Johnny. Il y a 8 jours, je t'ai encore ramassé 3 dents. Tu veux que je te dise ce que c'est pour moi Pancho City? Tu veux que je te le dise? Un bordel! Johnny! Un bordel. Il y a plus de 12 maisons ensemble, ça s'appelle un bordel, et pas autrement. Et je veux pas que ma petite fille rentre au bordel, pas maintenant. Une jeune fille convenable, effectivement. Mais je vous dis ça. Vous n'êtes qu'une bande de demeurés. De demeurés! Abrutis par les préjugés stupides! Bah mais là, tu vas trop loin, je te prie de te taire. Non, non, au contraire. Tout à fait parapsychologie. Et de quel droit j'ai été née? Je suis la jeunesse. Et un jour, la jeunesse, elle vous enterrera tous! Sacré tempérament la piège. Quand c'est pas l'un, c'est l'autre. Allez. Je me demande où ils vont chercher tout ça. À croire qu'ils n'ont jamais demandant une jeune fille de se
tenir les yeux baissés jusqu'au mariage. Et après, elle était encore obligée de les baisser, vu tous les membres qui cavalaient autour de ses jambes. Ne m'oubliez pas, Personne vite, on le sait avant l'ordre. Maintenant, ils ne respectent rien, ni Dieu, ni diable. Ils savent tout, ils jugent de tout. À croire qu'ils n'ont jamais habité notre bain, qu'ils n'ont jamais été éperdus à notre scène, et après tout le mal pour les déloger de là. Vous, docteur Butler, vous n'avez pas tous ces soucis-là. Je vous en prie, Madame Rockefeller, ne parlez pas de moi. Ça me fend le cœur. Quand je pense à ce que j'étais, et à ce que je suis devenue. Il ne tient qu'à vous de remonter la pente, docteur Butler. Mais il lui reste qu'il n'y a plus de pente, Madame Rockefeller. Je me balade au fond. Tout au fond. Et ce que je peux vous dire, c'est que le fond, il est sans fond. Si au moins vous ne buviez pas. Si je ne buvais pas, ma petite dame, je mourrais noyée sous un flot de larmes. Toutes les larmes de mon corps. Quand je pense que j'avais pignon sur rue, devant moi, les hommes retiraient leurs chapeaux. Et les femmes. Tout ce qu'elles avaient dessus. Oh, docteur Butler! Il a fallu que je m'attaque à la fameuse maladie. Nous savons ce que vous avez tenté de faire pour l'humanité. Toute la contrée décimée par mon médicament. Allez, allez, basta les pigeons. Vous me donnez la nausée. Allez, tiens, Tommy, malheureux polyvalent, pour noyer tes larmes. Oh, Johnny, tu es le meilleur des hommes. Oh. Ah! Ce silence le présage est bon. Oh, qu'est-ce que tu racontes, Johnny? Nous sommes en paix, voilà tout. En paix, la paix me fatigue. En paix, il faut toujours craindre le pire. Madame Rockefeller, sur tout le respect que je vous dois, vous lisez toujours l'avenir dans votre boule de cristal? Docteur Butler, comment savez-vous? C'est moi qui ai vendu le poteau rose. Johnny, tu n'aurais pas Tu n'as rien à craindre. Le Doubib, c'est comme si c'était mon ombre. Depuis plus d'un mois qu'elle passe son temps à ça, une vraie manie. Et que j'entre dans les trans, et que je te questionne à boule, et que je prenne des yeux de caïman, et que je te débite des sornettes d'une peau de poisson, à croire que ce n'est plus la sienne. Quand je suis dans les trans... Vous renouez avec la pitié, Madame Rockefeller. Dans l'Antiquité... Allez chercher la boule. Ce sera le temps qu'il va venir. Je veux bien, mais tu garderas tes réflexions pour toi. Tu ne lanceras pas des obscénités comme la dernière fois. Une porte de prison, juré. Le magnifique instrument. T'as rempli de la photographie vert, j'espère. Johnny, voilà que tu recommences. C'est vrai, j'ai juré. Attendez, je vais fermer les rideaux au cas où qu'il y ait un anachorète se vagabonderait dans le secteur. Alors, tu vois quelque chose? Vous apercevez des sujets, Ah, Madame te penche pas, Doubib. Elle va voir ton reflet et croire que c'est le diable. Faut le temps qu'elle se concentre. On pourrait faire une partie piquée en attendant. La forêt. Je vois la forêt. Des arbres, plus encore des arbres. Une foule d'arbres, des quantités d'arbres. Si, c'est la forêt. Des pins, des hêtres, des érables, des sassafras. Castors, deux castors, trois castors. 4 castors, 5 castors, 6 castors. Un arbre qui tombe d'une branche. Il est rouge, tout rouge. Il a des yeux verts avec d'aigle. Il porte un diadème de plumes sur le chef. Œil de lynx. Oui, œil de lèvres. Je croyais que ce scélérat était mort. Ferme-la, tout vive. Il avance sans bruit d'un pas élastique. Il ricane entre ses dents toutes jaunes pleines de jujutes. Il profère des injures secrètes. Il passe sa langue sur ses lèvres pardées. Il porte en son toit une grosse amulette. Amulette. Son œil vert lance des éclairs. Oh, répète pas toujours les mots, c'est énervant. Non, ce n'est pas une amulette. Amulette. C'est un sgale, Platon sûr d'un missionnaire jésuite. Christy. Il pousse un cri muet, un ultrason. Des centaines d'autres hommes surgissent sans bruit de la forêt, armés de tomahawks, de flèches empoisonnées trempées dans l'acide prussique. Des rouges partout, des rouges et aussi des blancs. 600
pas, je ne connais pas le nom. Allez, Caroline, tu m'entends? Ne t'inquiète pas, ça va. Caroline, allez, réveille-toi, Caroline. Allez, reprends tes forces. Un Indien tout seul, tout couvert de plumes, sur un cheval au galop, triple galop, il fonce vers notre maison. Et voyez, les savants, la terre résonne sous les savants puissants du coup de quadrupède. Excusez-le, il n'est pas comme ça d'habitude. Je n'ai pas un cheval. Non. Non. Qui est là? Ouvrez! Allez, va ouvrir. Harry de Perry, Harry. Salut, Ketchup Face. Salut. Oh, allez, reviens-toi, je joue, Bill. Ray de Perry, ami. Triple ami. Docteur Pepper, sorcier, grand sorcier. Salut, visage blême! Salut, visage et camarade. Oh, fais attention à ce que tu dis, ils sont très susceptibles. Tu connais ma femme, c'est toujours la même. Avant, celui qui ne restait pas là à me rappeler un peu plus. Salut, mon collant! Salut à toi. Salut, Patakiki! Salut à toi, mangeur de caribou et pourvoyeur de poudre de cacao. Féconde soient tes paroles blanches! Que féconde soit ton verbe coloré. Daigneras-tu te plier sur ce tabouret? Hé, reste pas là. Les Indiennes n'aiment pas que les femmes s'introduisent à une conversation. Trouve quelque chose à faire, je sais pas moi. Tricote, fais semblant d'être ailleurs. Et prends mon mère avec toi. Bienvenue à sa fidélité. C'est pas la pute, visage pâle, c'est pas la pute! Que le grand fornicateur te le rend. Honneur et gloire, Patakiki! Travail, famille, patrie, œil de pertrie. Et puis-je t'offrir une rasade d'alcool? Et de perdre, papa, au de feu! Au de feu, mangez-bus! Tu t'accota, cadota! Au de feu! Un de fétus! T'entends, mi Bendon? Et de perdri, cocoyote! Papa, au de feu! C'est contraire à tes principes. Moi, bon bougre, nous fumer qu'allumer. Tu vois bien un crabe. Lui, pas bon! Fils de la lune, fils de blême! J'en tire plutôt à toi! T'aurais mieux fait de te la fermer. Lui, mec terrible, caché d'aspirine, bleu de méthylène, permanganate. Ganate? Ganate. Et maintenant, pas. Les murs n'ont pas d'oreilles, les poules n'ont pas de dents. La queue du renard bat l'araignée. L'araignée ne mange pas ses pattes. Si c'est pas malheureux. Pendant ce temps-là, elle te laisse. Œil de lynx! Si! Lui est sorcier! Œil de lynx! De coca, Dakota! Il ne peut plus blairer son confrère. Plus de 100 ans que tous les deux ils cherchent à se scalper mutuellement. Œil de lynx! Si! Lui est sorcier! Et oui, lui, grand sorcier. Aïe, aïe! Œil de lynx! Œil de lynx a déterré la hache de guerre. Aïe! La poule, mes amis, ou la poule. Et pendant ce temps, il faisait le mort pour pouvoir mieux nous sauter sur le poil, le filier. Et à combien évalues-tu les forces de l'adversaire? Œil de lynx, pied de poule, renard subtil! Tout est tribué, tu dis? Aïe, aïe! Vin des haricots. Mais ils sont encore plus. Aïe! Mais c'est un soulèvement général. Visage pâle, papa en diligence! Visage pâle, papa en diligence! La bande à Calder, tu dis? Aïe, aïe! Tous les 4. Aïe! 5, ils sont 5 maintenant, comme les 3 mousquetaires. Aïe! Grand mec, bien balancé. Bon pied, bon oeil. Tireur d'élite. Balafre à bâbord. Quoi? Il se brosse les dents. Niki, Niki!
Harmonica, musique. Aïe, aïe. Il se brosse les dents. Aïe. Cul et chemise avec œil de lynx. Cul et chemise avec œil de lynx. Aïe! Niki Niki! Motion City, capoute! Désert! Terre brûlée! Tu verses dans l'opération, camarade. Autochtone! Tous autochtones! C'est pas possible. Tais-toi, Caroline. Toi, partir in pito. Toi, décaniller sud. Toi, partir. Quitter Wigwam. Quitter ma maison? Jamais. Escargot sans coquille, meilleur, vivant. En coquillet, mort. Quitter mon ranch? Non. Autant quitter ma peau! Quitter ma peau. Bon, écoute, j'ai une idée. Toi, vouloir le crâne d'œil de lynx à ta ceinture? Aïe! Femme! Apportez-moi une plume, de l'encre et du papier! Allez! Ah, je ne sais pas écrire. Bon, tiens, Tommy, tu vas servir à quelque chose. Et surtout, t'écris tout. Et arrête de trembler comme de la gelée. Allez, t'écris tout du début à la fin. Mon colon. Allez! Ouais. T'as tout écrit? Tu veux que je non, c'est bon. Allez, perdons pas de temps. Tu remettras ça au colonel Wallace. Il me connaît bien. On a fait beaucoup de feu ensemble. Aïe! Colonel Wallace, venir avec son arc bustier, créer l'avant-hier. Aïe! Aïe! Et toi, tu es œil de lynx. Aïe! Toi, régné sur Lac Salé, Ohio, Texas, Jupiter, Santa Fe. Aïe! Moi, apoplectique! Si tu veux, mon brave. Allez, vas-y. Et que la force soit avec toi! Salut, Ketchup Face. C'est pas la pute, pote à Kiki! Oui, c'est nouveau. Je n'y survivrai pas. Allons, Caroline. Je suis né Rockefeller. Et c'est pas la première fois que j'affronte le destin les mains nues par les cornes. Tu n'as plus 20 ans, Johnny. Oui, mais celui qui a perdu en fraîcheur, il a gagné un saumur. Un vrai dur à cuire, tu es dans Caroline. Et qui n'est pas prêt de se temps comme un neuf. L'important, c'est de ne pas perdre son sang-froid. Hé, Toubib, tu crois que tu vas passer toute ta vie à te bourrer la gueule? J'aurais jamais dû m'occuper du bonheur de l'humanité. Mais l'humanité, en ce moment, se résume à nous autres, pas compris. Et à te voir, ça ne donne vraiment pas envie de se battre pour garder un spécimen de ton espèce. Ne me brusque pas, Johnny. Bon, on va commencer par faire ça à l'unitaire. Le Allez! Quoi? Sans discipline, on n'arrivera à rien. Allez, debout. Allez, le salut militaire. Maintenant, à pas cadencer. Et une, deux, demi-tour, flash. Et Tom, tu ferais mieux d'aller chercher Tom. J'avais oublié celui-là. Bien entendu, toujours dehors. Jamais là qu'on a besoin de lui. Qui est là? Quand on parle du loup. C'est bizarre, il ne demande jamais la permission avant d'entrer. Après la scène que tu lui as faite. Entre donc, tête de pioche. Myriam, que je m'appelle. Je suis la seule survivante de Poncho City. Christy. Je travaillais au sexy. Oui, je suis une fille de mauvaise vie. Ah, à cette heure-ci, petite, il n'y a plus de bonne ou de mauvaise vie. Il n'y a que la vie tout court. On venait de fermer la boîte. J'étais montée avec un client. Un monsieur très bien. Avec une petite moustache. Ouais. Là-haut, justement, ça toute une nouvelle chambre. Comme j'avais gagné des galons, j'avais droit du papier à fleurs. Avec une biche. Tous les 50 centimètres. Qu'est-ce que je disais déjà? Ah oui, j'y suis. On venait de se livrer au préliminaire. Un monsieur très bien. Je pensais, maintenant Myriam, tu vas y aller du bon voyage. Le tour du monde en 80 jours. Comme dit Rosie, une copine très chouette. Portugaise. Qu'est-ce que vous avez à me regarder comme Oh ça? non, non, rien, vas-y, continue. tour du monde en 80 jours. Oui. Mais le plat qui me dit,
Ici, c'est comme si t'étais chez toi. Merci, monsieur Rockefeller. Qu'est-ce qui se passe? Ah, tu sors encore de tes romans feuilletons. Hé, va chercher Tom. Mais comment? Et par la peau du cul ou par où ce que tu peux. Je sais pas où il est. Mais tu dois mieux savoir que moi. Qu'est-ce qui se passe? Oh, va chercher Tom, que je te dis. Bon, là, j'y vais. Sois prudente, Pamela. Fais attention où tu mets les pieds. Ouais, c'est bon, tu parles d'un bled. Et dis-moi, petite, est-ce que tu sais tirer? Si je sais tirer, on m'a surnommé Petite Coussure. Hein? Quoi? Petite Coussure, on m'a surnommé. C'est moi, petite coussure. Ça alors? Ça alors. Ça alors. Le récit de parvenir jusqu'à nos hôtels. Hé, Twib, au lieu de la regarder comme ça, va chercher les armes. Oui, Johnny. Caroline, va lui montrer. Et prends nos mères avec toi. Dis-moi, petite, ta mère s'appelle pas Blanche-Neige par hasard? Si, Blanche-Neige, comment savez-vous? Quand tu es rentrée ici, j'ai été saisie. C'est fou ce que tu lui ressembles. Et c'est pour ça que vous me regardez. Vous l'avez connue? Je l'ai même pas mal connue. Elle avait d'abord travaillé dans le textile, et puis après, eu le chômage. Oh, mais elle était d'une nature généreuse. Il y a 20 ans de ça, j'ai reçu une lettre d'elle qui disait que elle a vu un enfant, une fille, et que... Mais alors, monsieur Rockefeller, vous croyez que... Ah, je ne crois rien du tout. Les coïncidences, c'est pas ce qui manque ici. Tous messieurs dames veulent bien servir. Tiens, petite, on va que tu perds ton doigté. Johnny, j'ai cru avoir vu quelque chose bouger près de la lisière. Hector et Pamela qui ne sont toujours pas là. Vous inquiétez pas, pardon. Je contourne la route, je prends un raccourci, je m'enfonce, j'aperçois une silhouette derrière un homme. Ah, que j'appelle, il ne répond pas. J'approche sans malice, je tombe sur un feu rouge. Il pousse un cri. Ah, il s'enfuit en sautant comme un kangourou. Moi, voilà. Vite, allez, ça me sert pas tout seul et il y a des feuilles qui tremblaient. Mince alors, arrête-moi, petit premier coup. Attention, en voilà toute une tripotée, fais un bobo. Planquez-vous, préparez les réceptions. Il va y avoir du courant d'air dans les plumes. Allez. J'aurai la peau du dernier des Mohicans. Soit de Rockefeller. Et alors, Johnny, Ah, rien, je ne vois plus rien. J'ai une façon de se dissoudre. ça va pas durer longtemps. Ah, aïe. Ouh là là, ça me fait mal. Dis rien. Décontractez-vous dans ce petit oiseau. Saleté de flèche empoisonnée. Ah, petite couture, on te doit une fière chandelle quand je serai riche.
Merci, monsieur Rockefeller. Sans vous, mademoiselle, je crois bien que nous serions passés du mauvais côté. Ouais, petit coup sûr, vous avez été formidable. Une remarquable manœuvre de diversion. Quand je l'ai vu tout à coup dehors en train de faire un striptease devant cette bande de sauvages. Ça leur a coupé la chic. Après de stupeur qu'ils étaient. Ce silence, de fermeture. À la fin, on aurait entendu voler une mouche. La beauté est une arme fatale. Si j'avais pas ouvert la danse. Heureusement que tu nous as réveillés, Pamela. Tu parles d'un de ces massacres. Le premier rang qui tombe sous nos balles, sans faire un mouvement, les yeux fixés sur petite couture. Le deuxième rang est tout. Et le troisième à son tour, les regards éblouis par la céleste vision. On aurait dit que c'était petite couture qui faisait feu par tous les pores de sa peau. Vous êtes trop bon. Mais c'est au 7e rang que ça s'est gâté. On a eu chaud, et grâce à vous, on a vécu un grand moment. Un grand moment. Je ne crois pas que dans les archives militaires, on puisse trouver un fait d'armes aussi exceptionnel. Vous avez tous été exceptionnels. Pendant que je ne servais plus à rien, vous avez repoussé tous les assauts. Faut dire qu'on s'est drôlement bien défendu. Jusqu'au docteur Butler qui fit preuve d'un courage au-dessus de ses moyens. Toujours sur la brèche. Quand il en visait un, c'était l'autre qui tombait. Ça ratait jamais. Attention! Je ne vois rien, mais j'en fais quelque chose. C'est peut-être tard, Moustache. J'ai dû rêver. C'est mon cœur qui cogne. Je l'entends comme si c'était une cloche. Ne parlez pas, mademoiselle, vous allez faire monter la température. Merci, docteur Butler. Vous êtes un saint. Un criminel. Je suis un criminel. Un criminel ou un saint? Je ne vois pas la différence. Et le colonel Wallace? Qu'est-ce qu'il fout, le colonel Wallace? Maria, arrête de rêver aux autres chats. Si tu vois quelque chose qui bouge, tu fais semblant de rester immobile. Je ne rêverai pas aux enfants chats. Je te jure que si j'en sors ce coup, j'en sortirai pour dedans. Dis-toi bien, enfin, mon sang, que quand on sort de quelque part, c'est pour rentrer ailleurs. Tu me trouveras partout ailleurs, Sophie. Attention, un homme seul! Vite, planquez-vous, préparez la réception! Raté un blanc, c'est un blanc! C'est Tom! Non, c'est pas Tom. Il est flic, maman. Il avance dans une direction. Mais laisse-moi, non. Oh, t'es pas des fois que ça sera un émissaire! N'hésiterai pas à tirer sur Tom! Il avance au diagonale. Personne qui suit? Non, on voit pas. Ouvrez! Qui est là? Ouvrez! Mon Dieu. Qui es-tu, belle môme? Je m'appelle Lou. Connais pas. D'où tu viens? Hé, te mêle pas de ça. Je suis étrangère à la région, monsieur. Tu permets que je donne la jouissance de cet instrument? Mets ça de côté, crayon, je l'ai trouvé. Ah, t'as eu de la chance. Pamela a failli t'envoyer Bakami Terris. Ouais, désolé, vous gigotiez au bout de mon canon. Vous excusez pas, vous n'êtes que tous les 7. Ouais, pourquoi? Ça t'étonne? Vous êtes le seul rang dans le bois dilué à l'argent. Les années vous encerclent, c'est un peu un miracle, vous êtes foutus, moi aussi. Seigneur Jésus! Christy, tous les ranges, tu dis? Ils ont commencé par raser Poncho City, maintenant ils sont comme brisés, leur fureur ne connaît pas de... Mais vous êtes blessé. Une égratignure. Mais vous perdez du sang! Le docteur Butler va s'occuper de vous si vous n'y voyez pas d'inconvénient. Caroline, amène une lampe, c'est à peine si l'on distingue qu'on est entre chrétiens. Je n'ai pas ici tous mes ustensiles, mais voyons un peu. Eh, Pamela. Reluque sa balafre. La description d'œil de perdrix. Le 5e de la bande à Calder. L'homme à l'harmonica. C'est pas une preuve, il n'y a plus d'abalafré sur terre, papa. Une balle de revolver, Oui, une balle de revolver. plutôt une décoration en profondeur. Faut arrêter l'hémorragie. Je vais faire bouillir de l'eau.
comme ça, fillette. Des Indiens, maintenant, ça joue du revolver. Vite, tout ça au poste. Toi, la télégraphe, je dois te tuer. Donnez-moi un fusil avec une rose de canon. Une rose, un fusil, Étendez-la. une rose. Faut être raisonnable, mademoiselle, pour prendre du service plus tard. Elle délire une flèche empoisonnée. Vous croyez pas que vous auriez intérêt à me donner une arme? Non, je n'ai pas intérêt, non. Allez, tirez dans le tas. Bravo, Pamela. Entrez dans le parti. J'en ai bougé un. Allez. Arrête du fait. Je crois que vous pouvez rallumer. Ouais, salut, Caroline. Aïe, aïe, non, non, pas aujourd'hui. Non, ah, ça fait... Ah, non. Ah, Ne vous fatiguez pas, mademoiselle. Ne parlez pas. mais je ne me fatigue pas. Je suis toute seule dans mon lit, toute seule. Je suis une fille de mauvaise vie. Je suis qu'un instrument. Personne ne voudra de moi. Aucun homme honorable ne demandera ma main. Jamais, jamais. Mademoiselle Myriam, je suis un criminel. Mais si vous ne m'en jugez pas indigne, j'ai l'honneur ici même et dans ces graves circonstances de vous demander. Votre mère. Vous moquez-vous. C'est pas bien de se moquer d'une pauvre fille. Mademoiselle Myriam, j'engage mon honneur et ma vie, et devant les respectabilités qui nous entourent, je vous demande humblement de m'accepter pour mari. Oui, en ce moment, c'est Willy qui vous parle. Et si en ce lieu il y avait un pasteur, et si vous acceptiez, je lui demanderais de nous unir sur le champ. Et vu qu'il n'y a pas de pasteur, il a sombré durant son sommeil. Moi, John Emery Rockefeller, chrétien et patriarche, je suis habilité par le Seigneur à être son serviteur. Question des âmes et des corps. En vertu de quoi? Lou, approche. Pamela, vous serez les témoins. En vertu de quoi j'officie hic et nunc? Les fiancés, mettez-vous là. Très bien. Docteur Butler, acceptez-vous de prendre pour épouse Myriam dite Petite Coussure? Oui, c'est ça. Myriam dite Petite Coussure, acceptez-vous de prendre pour époux Docteur Butler William de son prénom? Ah oui. En vertu de vos deux oui respectifs, je vous déclare mari et femme. Pour le meilleur parfois et pour le pire qui rate jamais. Amen. Amen. Félicitations. Félicitations à vous deux. Madame Butler. Madame Butler. Madame. Elle est morte dans la joie. Condoléances, Docteur Butler. Pauvre petite colombe. Pauvre petite. Je ne peux pas faire autrement que de la prendre tout de suite avec toi à ta droite. Moi, je ne m'appelle pas John Henry Rockefeller. Amen.
de chance d'avoir une sœur comme vous, il doit être fier de vous défendre. Oui, enfin, vous savez ce que c'est que la famille? Vous entendez? Le vent? Dans les branches de sa safra? Admettons que ce soit le vent. Parce que les peaux rouges et les comanches en particulier font entendre des sifflements entre leurs dents qui ressemblent à se méprendre au bruit du vent dans les branches de sa safra. Mais alors, il faut réveiller tout le monde! Ne bougez pas, ils savent qu'ils ont le temps pour eux. Les Indiens ne sont jamais pressés. Vous pensez qu'on a une chance de s'en sortir? Oui, une. Vous êtes optimiste. Une chance sur une, mademoiselle. Car parvenu à cette date et à cette heure, je vous êtes pendu si votre œil de perdrix a réussi à gagner Fort Lamourie. Le colonel Wallace serait déjà à la bannière au vent avec ses escadrons. Mais qu'allons-nous devenir? Il n'est pas question de devenir, mademoiselle. Il est question de persévérer une minute de plus dans notre essence. On dirait que la mort, ça vous est égal. Je ne tiens pas à mourir comme un chacal, le corps criblé de flèches et que mon crâne serve de récipient pour le hop. Vous devriez être dormir, mademoiselle. Une jeune fille convenable à cette heure-ci devrait faire l'air de jeune fille. Convenable? Le jour se lève dans la tendresse sur la ville. Tu me fais vivre comme dans un rêve. Tout ce que j'aime, besoin de rien, envie de toi. Je ne veux pas le nécessaire. Mais, merci, mais regardez, tenez. Si je n'avais pas appelé la chambrée, je vous jouerais un petit air d'harmonica. Un harmonica? Qu'est-ce qui vous prend tout à coup? Rien. Vous n'aimez pas l'harmonica? Si. Vous êtes toute chose, vous tremblez, vous avez peur? Oui, j'ai peur. N'approchez pas. Comment vous appelez-vous? Qu'est-ce que vous voulez dire? Vous appelez bien Lou quelque chose. Je m'appelle Lou Rodriguez Lorenza, si ça peut vous être agréable. Mes parents étaient espagnols. Mademoiselle Lorenza. Vous devenez bien solennelle, je trouve. Vous êtes de la bande à Calder. Mais vous êtes complètement folle. N'essayez pas de m'abuser plus longtemps. J'ignore pourquoi vous êtes ici. À nous trahir ou à risquer votre vie pour nous. Pamela. Pamela. Je m'appelle Mademoiselle Rockefeller. Pamela, tout ce que vous dites ne tient pas debout. Pamela, il n'y a plus de bande à Calder. J'ai tué Calder. Pour tuer Calder, fillette, faut se lever de bonne heure. Justement, papa, figure-toi que la veille, je ne me suis pas couchée. Et qu'est-ce qui me fait croire? Qu'est-ce qui se passe? Rendors-toi, Caroline, pendant que le sommeil est notre monopole. Les affaires, ça passe! Vive-moi! Ne gaspille pas ton énergie vitale! Vous entendez? En tout cas, je vais vous dire une chose. L'attaque ne m'a plus tardé. J'ai bien réfléchi. Il ne vous reste plus qu'une seule chance de salut. Que je réussisse à gagner Fort Lamourie dans les plus brefs délais. Mais vous voulez déjà nous quitter? Ne soyez pas ridicule. Tu veux réussir là où œil de perdrix a échoué? C'est la seule solution. Avec moi, un cheval. J'en ai encore deux à l'écurie, mais... Pas une minute à perdre. Je pars immédiatement. Mais c'est de la folie! C'est la seule chose qui nous reste, madame. La folie. Et attends. Une dernière question. Quoi encore? La bande à Calder. Combien qu'ils étaient en tout? 5? Et à part Calder présumé, il en restait combien? Déjà celle de seconde, monsieur le père. Au revoir. Mais... Je n'en crois pas mes yeux. Ouvre, Caroline. Œil de perdrix. Oh, un miracle! Parle. Que se passe-t-il? Délie-nous ta langue lumineuse. Quoi? Vous n'auriez pas croisé Tom par hasard? Ah, chut, Caroline. On te donne une fière chandelle. Mais quand je serai riche. Et honneur à ta gloire et à ta promptitude, sacré dévoreur d'espace. Allez, répétez tous avec moi. Honneur à ta promptitude et à ta célérité, sacré dévoreur d'espace. Eau de feu! Prima! Mais, œil de perdrix, je croyais que tu détestais l'eau de feu. Eau de feu, galopé dans les veines! Hop, hop, supersonique! Nana! Soleil, voyons! Voyons, œil de perdrix, voyons. Moi, pas œil de perdrix! Moi, œil de lynx! Œil de lynx.
fois, juste une fois. Œil de lynx, pas écouter, visage pâle. Visage pâle, toujours mentir. Tartuffe, tartuffe. Si, toi écoutez, parce que toi, grand-duc, grand dadé, grand vizir, grand chambellan, grand de ce monde, grand tralala. Aïe, œil de lynx, grand tralala. Grand tralala. Toi, Roland, poussière, Gredin, toi. Si c'est pas Virginie, qui le voit? Exprime-toi clairement. Toi, vieux bouc, pas né dernière pluie. Ouais, admettons. Moi, emporte-fille de vieux bouc, dans Wigwam. Là, tu veux? Pamelax. Pamelax. Non, jamais, tu m'endors, jamais. Plutôt cuire un petit feu dans vos marmites trouées. D'accord, cacato. Tous, octroyés, karakiki. Monstre, vous n'avez donc pas d'entrailles. Si, moi, entraille. Justement. Toi, pas grand chef, toi, petit maquereau. D'accord, cacato, Picasso. Ces bas sentiments ne vous honorent pas, monsieur Œil de Lynx. Pamela. Non, si tu dois vouloir Pamela, attention, parce que Dr Butler, grand sorcier, il va te jeter au sort, toi devenir eunuque, zinzin. Zaza. Si seulement j'arrivais à croiser mes doigts. Macache. Sorcier ligoté, pas sorcier. Pamela. Dans Wigwam. Pamela, Tyrio, œil de lynx. Pamela, planté maïs, tape et viande. Pamela, astique et plume, œil de lynx. Pamela, avec œil de lynx. Jamais, fils de porc. D'accord, cacato. 6 mois, Pamela dit oui. Tous. Supplice 410 bis. Tous. Karakiki. Le 410, le supplice des petits morceaux de bois. C'est mauvais, ça? Fondez ses cuisses avec les morceaux de bois et les mettre au feu avant de les enfoncer dans les chairs. C'est trop affreux, je préfère. Je préfère subir tous les sacrifices à la fois que de voir ton honneur fauché par cet individu. Personnellement, si j'étais Pamela... Non, Calamity Jane, je vous interdis de penser à ce que vous pensez. Tribu, trépille. Moi, calmer tribu. Vous, réfléchir. Quand soleil t'était pousse, moi revenir. Si pas Pamela dire oui. Non. Tous, karakiki. D'après toi, Johnny, quand Soleil t'était pousse, ça nous laisse combien de temps? Soleil t'étais pouce signifie pour midi. Et comme il est de midi moins 5. C'est pas Bézef. Tom, tu n'es toujours pas là. Mes chers parents, Pamela. Pamela. Mes chers parents, je ne voudrais pas vous offenser, mais est-il juste, est-il humain, est-il honorable que vous soyez précipités dans le royaume des morts après d'atroces souffrances alors qu'un seul mot de ma bouche? Inutile de poursuivre, Pamela. Je poursuis. N'est-il point juste, n'est-il point humain, n'est-il point honorable que par un sentiment librement consenti, je vous épargne la mort à vous qui m'avez donné la vie? Oh, tu sais, Pamela, on ne l'a pas fait exprès. Pamela, si tu veux faire plaisir une dernière fois à tes géniteurs, ne trahis pas les Rockefeller. Oppose un non inconditionnel à la barbarie. Personnellement... Tais-toi, maman. Le son de ta voix est impur. Permets, mon fils. Personnellement, je regrette que ce ne soit pas à moi que de lynx et des avances. Je vous jure que je me serais sacrifié. Allez, plus que 3 minutes avant le massacre final. Mes enfants, tous avec moi. Le psaume 222. Plus près de toi, Seigneur, plus près de toi. Plus te dire la belle, ouvre tes bras. Montrons à cette ténèbre comment les chrétiens savent mourir. Tous avec moi, la dernière strophe du psaume 222. Que dans ton ciel immense, nous soyons bénis, troupeau de l'urgence, nous dans le paradis. Que dans ton ciel immense, nous soyons bénis. Moi, pas enfant de cœur. Pamela. Pamela Héroux et nous, roc de Gibraltar. 6 mois, pas Pamela. Tous, supplice 410 bis. Toi, vieux bouc 410 bis. Bis. Oh là là. C'est trop affreux, je capitule. Pamela, t'as pas qui culte? Ouais, sans doute. T'as pas qui culte? Tu vas pas nous déshonorer, Pamela. Tu ne vas tout de même pas te jeter à la tête du premier venu, Pamela. Je ne supporterai pas de vous voir torturer un petit feu alors que... Pamela, rétracte-toi. Rétracte-toi, ma fille, et souviens-toi de ce que je t'ai toujours dit. Il vaut mieux mourir debout que de vivre à genoux.
Je mourrais de honte. T'as pas d'attitude? Oui, Excellenz, mais destroy is the attitude. Avec Excellenz. Yes. Toi. Allez. Toi, venir ici, toi. Toi. Avec Excellenz. Ici, c'est avec Excellenz. Si seulement j'arrive à croiser les doigts. Ça y est, j'arrive. Lou. Je ne comptais plus en ta présence. Oh, merci, mademoiselle Sandro. Je suis vraiment sorcier, juste au moment où je croisais les doigts. C'est pas le moment de se congratuler. Le colonel Wallace arrive et a tenu à terminer sa tâche de terre avant de partir. Je crains que vous n'ayez d'autres visiteurs. Allez, tous à vos postes. Allez, fin volontaire. Vous êtes complètement fou. Vous n'auriez pas dû tirer. Maintenant, ils sont alertés. C'est plus fort que moi, ça me démange jusqu'en bas des pieds. Allez, tirez. Encore un déconverti. Bravo Pamela, en plein dans les parties. Mais vous êtes complètement fou. Si vous saviez, ça va se faire comme nous, fillettes. Attention, voilà toute une troupe au téléphone. Tu changes de portée un peu. Tu vises tout le temps les miens. Ils se ressemblent tellement. Quand je pense que c'était tous des nouveau-nés, Caroline, pas le moment de s'attendre. Dans chaque nouveau-né, il y a un dictateur. Oh, Seigneur, on dirait Tom, mais qui aurait pris un coup de soleil. Mais tire donc, Caroline, tire. Allez, arrêt buffet. Ils sont déconcertés. L'absence d'œil de l'ex les paralyse. Mais leur de retour sera terrible. Il reste beaucoup de munitions. Ben, qu'est-ce que t'en penses, Toubib? Ce sont nos dernières cartouches. Mes compliments, si le colonel Wallace n'arrive pas à temps. Il arrivera à temps, le colonel Wallace est un gentleman. Docteur Butler, prenez avec moi le corps de l'ex. C'est vraiment nécessaire? Oui. Quand les Indiens s'apercevront que leur grand chef est mort, ils n'oseront peut-être plus attaquer. Pamela, vous êtes durant l'intervention. Oui. Oh, il pèse une tonne, c'est ça. Je parie qu'il le fait exprès. Johnny, comment va ton cœur? Mon cœur, une dentelle. Rajeuni de 20 ans. Maintenant, il ne reste plus qu'à prier pour que les minutes se mettent à rapetisser. Oh, ne vous en faites pas. Moi, grand sorcier. Moi, croisez les doigts. Vous entendez? Les escadrons et possèdent le colonel Wallace. Oh, loué soit le Seigneur. Vous pouvez le bénir, vous venez d'agir comme des gamins. Ouais, mais on te donne une fière chandelle. Et bon, ici, c'est comme chez toi. Hein. Pour l'instant, je n'ai pas grand-chose à t'offrir, mais... Merci, monsieur Rockefeller. Et Tom qui n'est toujours pas là. Tom Rockefeller, Quoi? le cinquième de la bande à Calder. Pardon? Qu'est-ce que t'as dit là? C'est pas possible. Excusez-moi, j'avais pas fait le rapprochement. Le cinquième de la bande à Calder. Tu racontes des histoires. Non, je raconte pas d'histoire. Tom Rockefeller venait de s'envoler dans la bande à Calder. Il était dans la forêt lorsque Tu as tiré sur Tom. Vous avez tué mon fils. J'avais pas le choix. Calme! J'avais pas le choix. Oui, c'est moi. Tom Rockefeller? Oui. Excusez, hein, ça avait bien tiré, mais je me suis planqué avant votre balle. Qu'est-ce que c'est ce sale bigondier? Je vais vous affranchir. C'est pas, j'ai toujours voulu être shérif. Première nouvelle. Je le savais, moi.
Comme j'ai su que la bande à Kader rôdait dans le coin, tant que je me suis dit, t'allais à une occasion te démarquer, que tu retrouveras un tas de pattes. Alors, tu vas être plus finot que les autres, et tu vas t'enrouler dans la bande. Comme ça, tu pourras tous les tenir. Mais Tom, cela pouvait être dangereux. Laisse-le parler.